Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ liŋ. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Jɛn guath danan banɛ ruac ni liŋ kɛ tin tuɔk rɛy wec kä Gambela. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ, ɛ ŋot kän kɔn rɛy ruac banɛ lat kɛ jɛn guath mɛ, kɛ tin kɔn tuɔk rɛy wec kä Gambela, dee ji̱ jiök ni wä ji̱n nyuakɛ kɛ nasin kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe kä Nuɔr Online TV, ko bi lɛ tin kɔn tin ba noŋ kɛ ɛ Nuɔr Online TV, bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ guath in danan pay kɛ bɛ rɛc. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi cɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ lɛr rɔɔdɛ ɛn tɛm rɛy wec kä Gambela kä banɛ ruany ti̱ti̱ banɛ kɛ liŋ ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan tuɔɔk kɛn kɛ jɛ. Ɛn rɛy ruac ɛmɛ, banɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ banɛ kɛ liŋ kiɛ banɛ kɛ keek tin kɔn tin ga̱a̱c kɛ nɛy ti la Nuääri tin cieŋ rɛy wec kä Gambela kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee kɛ rik ti̱ti̱ tin tuɔɔk kä kɛ, dee kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋädi. Ɛn walɛ cäŋɛ 28 kä pay 3 ruɔ̱n 2024 banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ nhiam ɛn thäinydɛ ɛn lɛr ɛmɛ ca lat inɛnɛ Gambela ca Nuäärä ka̱p ko̱r kä Gambɛlɛ kä Ber Ber Sɛp. Rɛy wec kä Gambela kä Ber Ber Sɛp wec mi la wec Nuäär culture, mi ca ka̱m kä kɛ gua̱a̱th ëë ci wec ca lat ɛn ɣöö ca kɛ ka̱p ko̱r thi̱n ɛ bɛr banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛn ruac ɛmɔ. Kä banɛ ruany tin kɔn in tuɔɔk ɛn tɛmɛ rɛy wec kä Gambela, banɛ kɛ cu liŋ kɛɛl ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ cop lɔc naath kä jɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö ca Nuääri ka̱p ko̱r kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Ɛ bɛr rɛy wec kä Gambɛlɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛn ca Nuääri mak thi̱n, ɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Ber Ber Sɛp. Ber Ber Sɛp jɛn, wec kiɛ dhɔr mi thieek, wec bär mi cɔal i̱ Abuɔl. Ɛn wec ɛmɔ thieekɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ Abuɔl ɛn da̱a̱n la Nuääri la kɛ wi̱i̱ a pa̱a̱th kɛ thi̱n. Ca lat ɛn ɣöö ci bɛr, ci kɛn Nuääri ci kɛn kɛ mak thi̱n kä tëëkɛ dee di ca liŋ thi̱n kɛ jɛn thok thiaŋ ɛn gua̱a̱th ɛn pay wä, lo̱ ko̱r mi di̱i̱t ca jɛ lat inɔnɔ. Thiaŋ kɛ wäär kɛ cäŋ 27 ɛ pay wä cu bɛr cu kɛn ɛ ɣɔn ɣöö bikɛ Nuääri Ber Ber Sɛp bi kɛn kɛ yuan mac duŋdɛ ɣöö cua kɛ nɛn ɛ dee ni buny kiɛ nɛy tin cɔal kɛ i̱ Yadik kiɛ Makɛlɛkia. Cua kɛ luɔc jɔk ɛ kɛn dee ni tɔ̱tɔ̱. Cu kɛn mec, kiɛ cua mec liŋ ɛn ɣöö ci kɛn kɛ gua̱l kamnikiɛn. Ɛn ɛmɛ tuɔɔkɛ kɛ kɔr kä mi ci bɛr ci kɛn thurbil, ɛ lap thurbil ɛn da̱a̱n ti Nuäär thi̱n, ci kɛn ɛ näk, gua̱a̱th mɔ cikɛ nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k ci kɛn kɛ näk, kä cikɛ nɛy ti cuɔp kɛ 35 ci kɛn kɛ moc buɔ̱ɔ̱t ɛ rɛy gua̱th ɛn da̱a̱n ɛ näk kɛn thurbil ɛmɔ näk kɛn ɛ thi̱n. Ɛn thurbil ɛmɔ ca lat ɣöö ɛ thurbil bunykä, ɛn buɔ̱nyɛ mɔ, ca thurbil ɛmɔ, ca ɛ cu wä näk kam Abobo, kam Abuɔl, kɛnɛ kuer, kɛnɛ Itaŋ. Ɛn nɔmɔ ci riɛk mɔ jɛ tuɔɔk ɛnɔ. Ɛn Abuɔl ɛ lat kɔn ɛmɛ thiekni kɛnɛ lo̱ŋ kɛnɛ Ber Ber Sɛp ko̱rɛ la duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca jɛ, mi ca jɛ bɛl, ba wä jek ɛn wecɛ mɔ. Kɛ kɔrɛ mi na cop gua̱th ɛn dan la thurbil la ka thol kɛ thi̱n, gua̱th mɔ la dee ni la ka jek kɛ thi̱n. Ko̱rɛ la gua̱th dan thil dee ni, jɛn gua̱th dan ca bath mɔ ca jɛ wä käp thi̱n. Kä cu kɛn cu bar kɛn bɛr, cu kɛn ɛ diɔ̱k ci kɛn kɛ näk, kɛn ɛ ti 35 ti ca moc kɛ buɔt ɛ thurbil. Ɛn thurbil ca bar cukɛ, kɛn cukɛ tin ca bar ci thurbil cɛ rɔɔdɛ dhuny, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci thurbil ɛmɔ cɛ nɛy ti 35 cɛ riwdiɛn cɛ kɛ moc kɛ buɔt, kä ca nɛy ti ŋuan kɔ̱kiɛn bä rɛydiɛn ca kɛ bar kɛ mɛc ɛ bɛr tin kɔn tin ci thurbil ci kɛn ɛ näk. Kɛ jɛn wäär ɛmɛ, ɛn gua̱a̱th ruac kɔn kɛ jɛn tämɛ, tëëkɛ ruac mi ca lat ɛn ɣöö dee liŋ ɛ gɔaa nɛy tin kɔn tin la Nuäär tin te rɛy wec kä Gambela. Ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ, ci bɛr cikɛ rɔ̱diɛn rialikä lo̱ dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ yuan mac kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Kä ŋa̱ckɛ jɛn ɛn ɣöö kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ mɛn gua̱a̱th ɛn pay wä, ci kɛn bɛr, ci kɛn Nuääri, ci kɛn kɛ ma̱a̱k kɛn bɛr kä Ber Ber Sɛp. Ca kulɛ thop inɛnɛ. Ɛn ɣöö ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ɛn ɣöö ca Nuäär ca kɛ ka̱p ko̱r kä Ber Ber Sɛp, ca lat ɛn ɣöö bɛr cikɛ rɔ̱diɛn rialikä ko bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ ma̱a̱k. Kä gua̱th in kɔn bi kɛn kɛ ma̱a̱k ca lat ɛn ɣöö bi kɛn ko̱r bi kɛn kɛ ka̱p kä New Land kɛnɛ Ber Ber Sɛp, kä Ber Ber Sɛp ci kɛn thuk yuan mac kɛ gua̱th dan. Kɛ ɣöö kɛn thieekɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th dan ti bɛr tekɛ thi̱n. Ɛ nyɔk gua̱th ɛ dɔ̱diɛn ɛ Jap Jap. Jap Jap ɛmɛ thieekɛ kɛ New Land kiɛ thieekɛ kɛ mi cɔal ɛ Dipo. Ɛn gua̱th ɛmɔ gua̱th mi te bɛr tekɛ kui̱ yiër ti Nuäär tekɛ kui̱ yiër. Jap Jap jɛn ɛ Lo̱l. Ɛn Lo̱l ɛmɔ la bɛr te kui̱ yiër bi Nuäär te kui̱ yiër. Ɛn gua̱th ɛmɔ la kɛn a la kɛn ka mɛk thi̱n kä la kɛn Nuäär la kɛn ka näk thi̱n ɛn gua̱th ɛmɔ. Ca ku lat ɛn ɣöö yɛn jɛn ɛ kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ kɛ ti dɔ̱ŋ dee rɔ̱diɛn la̱t kɛ jɛn wäär ɛmɛ. Ca lat ben ɣöö kɛ jɛn cäŋ dɛɛr ɛn daan, gua̱a̱th ɛn ŋot piny kɛ mi, kiɛ gua̱a̱th ɛn pay piny pay ɛ baak, kɛ jɛn cäŋ ɛn walɛ mɛ cäŋ ɛ 28 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ca lat ɛn ɣöö ci bɛr ci kɛn wec ɛn cɔal kɛ Pul Dɛŋ ala wec Nuääri ci kɛn ɛ mak kiɛ ci kɛn ɛ ka̱p ko̱r. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kɛ nyɔk bä ci kɛn gua̱th dɔ̱diɛn la Makɔt ci kɛn ka̱p ko̱r bä kɛnɛ Itaŋ. Ca lat ɛn ɣöö kɛ jɛn cieŋ dɛr a pay wä ti ko̱r mɔ tëë thi̱n ɛn wi̱ni. Ɛn gua̱a̱th ɛmi ti bɛr kɛɛl kɛ Dec Buny, ɛn gua̱a̱th nyieny na thi̱n kä Makɔt. Mi ci Nuɛr ci kɛn wä jiɛn kɛn wä kɛn ko̱r kiɛ guur kɛn bɛr gua̱thdan ci kɛn na duany mac thi̱n. La wi̱i̱ rom ni kɛn kɛ Dec ni Buny kiɛ federal kiɛ Makelekɛ. Ɛn ɛmɔ cɛ naath cɛ kɛ gɛy kɛ ɣöö la kɛn ɛ bi kɛn na duany mac kä bi kɛn lo̱c jɔk kɛ juak juak. Ɛn ɛmɔ ca guic ɛn ɣöö ɛ riɛk mi di̱i̱t mi ŋot ka̱n rialikä. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛ ni tin kɔn te rɛy wec kä Gambela gua̱thdan ce̱tkɛ tɔ̱ cikɛ tuɔɔk thi̱n. Ce̱tkɛ min ŋa̱ckɛ ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Gambela kɛ kɛn kɔn in tin pay wä, thilɛ mal mi te rɛy wec kä Gambela. Ɛn täämɛ ca riɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ko̱r tëë thi̱n ciaŋ kä nɛy ti kɔn na̱kä kɛ Nuɛri. A duɔ̱ɔ̱pdiɛn ba jɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛn ɛmɛ go̱rɛ thiec mi gɔaa kä nɛy tin kɔn la Nuɛri tin cieŋ rɛy wec kä Gambela. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn na̱kä kɛ gaat manikiɛn, nyiee manikiɛn, manikiɛn, gua̱nikiɛn. Kä nɛy tin kɔn ti na̱kä rɛy thɔrbiɛli. Ɛn ɛmɛ mi ca lat ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ lat ɛn walɛ rɛy wec kä Gambela kɛ tin kɔn tin ca liŋ. Kɛ jɛn wäär ɛmɛn täämɛ rɛy wec kä Gambela ŋot ɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋdiɛn na kɛ ɣöö guic kɛ jɛn ɣöö bi bɛr bikɛ naath, bi kɛn kɛ mak. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn la Nuɛri thilɛ ti te tet kädiɛn te dee kɛ rɔ̱diɛn kulɛ gaŋ kɛ kɛ. Ɛn ɛmɔ kɛl mi gɛy naath ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö la bɛr kɛ naath ɛmɛ kä bi kɛn naath näk kä bi kɛn jek ɛn ɣöö thil mi bi kɛn jek tɛn Nuɛri ce̱tkɛ ti muɔth muɔth ɛ kɔn dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ jɛ. Kɛn nɛy tin kɔn ila nyieeny kɛ Nuɛri ni ciaŋ kɛn kɛ dee ni bä kɛ dee ni ti ci rɔ̱diɛn rialikä ti ca ŋiɛc ɛ bɛr kɛ ɣöö bi kɛn Nuɛri bi kɛn ka näk ni ciaŋ. Kɛ riwdiɛn kɛn dee ni tɔ̱tɔ̱ ca lɔ dee kɛn kɛ polisni kiɛ kɛ liyuni nɛy ti kɔn ti la gɛŋ kiɛ military. Ɛn kɛn cualɛ kɛn ɣöö i̱ kɛ Dec Anyuak. Ɛn kiɛ cual kɛ Defense Force, Anyuak Defense Force. Kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn nɛy tin kɔn ɛ nak kɛ Nuɛr ni ciaŋ gua̱thni diaal. Kɛ ɣöö kɛn la kɛ naath ɛ bok kɛ buɔ̱mni, jiɛth kɛ naath kɛ ŋɔam rɛy rɛ̈ɛ̈k, kä kɛn bä näk kɛ naath dee duɔ̱mni. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ci Nuɛr cɛ kɛ gɛy kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ɣöö thilɛ mal mi tuɔɔk ɛn täämɛ rɛy wec kä Gambela. Ci jɛn ɛ gua̱th mi bɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th ëëdan ëë ca ri diaal ca ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ, kɛ ɣöö thilɛ mal. La mal latkɛ kä bi bɛr bi kɛn ɣöö däk. Ɛn täämɛ ci ko̱r ɛmɔ cɔɔd ɛ la̱r inɔnɔ. Ɛn täämɛ diɛn na ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ba ŋuani ba kɛ rialikä jɛ rɛy wec kä Gambela. Nɛmɛ jɛ lɛɛrdan i̱ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe kä Nuɛr Online TV channel. Ban lɛr tin kɔ̱kiɛn tin bek kɛ kui̱ Gambela banɛ kɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cikɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Bi kɔn liŋ tin kɔn ti la thuɔɔkiɛn ci mua ka̱a̱cni. Mi tëë mi cɔt la rɛy wec kä Gambela banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan tuɔɔk kɛ jɛ. A jɛn dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö yɛn ɛ kɔn tek rɛy wec kä Gambela. Gaŋ a rɔ̱dun kɛ ɣöö ɛn täämɛ ci gua̱n tɛ̈run cɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ yɛ bath. A mi tëë gua̱a̱th mi bath kɛn yɛ kɛ jɛ dee kɛ yɛ bath. Kɛ ɣöö ɛn ko̱r ɛ pay thok ben täämɛ mɛn pay naath ma̱a̱k kɛ jɛ ɛ bär. Kä ber ber sɛp go̱r kɛn ɣöö dee kɛn Nuɛr tin kɔn in te kä ber ber sɛp dee kɛn kɛ näk kɛn diaal ce̱tkɛ mëë ci kɛn ɛ la̱t kɛ ruɔ̱n 2023. Ŋa̱ckɛ jɛ bä ɛn ɣöö kɛn Nuääri ca kɛ näk bathni ti cuɔp kɛ dhieec kä kɛ run iti. Kä run diaal dee kɔn la Nuäär la ka nakä ca guic ɛn ɣöö bathni ti cuɔp kɛ dhieec ti nɛy ti ŋuan ti la nɛy ti ŋuan ti rɛydiɛn ca guic ɛn ɣöö la kɛn ka näk cikɛ bathni dhieec kä rɔ̱diɛn ŋuan kɛ. Ɛn täämɛ ɛ jɛn dan i̱ yɛn liŋ kä Nuɛr Online TV, kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Gambela. Ɛn ɣöö ca Nuäär ca kɛ ka̱p ko̱r kɛ ber ber sɛp, kiɛ go̱rkɛ jɛn ɣöö bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ ka̱p ko̱r kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ kiɛ wäär ɛmɛ. A jɛ lɛ dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nyuakɛ jɛ kɛ naath kä jakɛ naath kɛ ɣöö bi kɛn ɛ liŋ. Gaŋ rɔ̱dun kɛ ɣöö tëkdun ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bia tekɛ mal, bye bye.